Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eçé Rohingya hísabe kena gorí hók mane zeddúr buzí dekír nizor koumoré hoói dibolla. Hás gorí mor báiyain, Bangladecór hókumot, añí pablikor ká zaite no sai abar. Bangladecór hókumot aijja foijjonto Rohingyalla buliyóre honókkan faida goijjé dé nái. Muúmikká faida goríbo dé yián dehá no zar, Allah Allah nái. Kiyólla hoibar one? Yar age 77, 78 refugee óil de yá repatriation goráiye de MOU cacók buli hoi, military hókumot loi, híba ódde BNP hókumot. Íba ódde BNP sorkar. Ziaur Rahman Allah yarhamu, íba accíl de malla yá. Híya yó Rohingyare repatriation gorá dil de. Híya yó ódde BNP hókumot accíl de. BNP hókumotor hátottú military hókumotor far goráiye diyé de. Buzón né? Lekin BNP hókumote híya saito buliyóre UN ore matai, United Nation ore mataiyóre Rohingyar masala yá ekkubare gujjottú, mane, zorottú hótom gorí dibaitto Rohingyar masala. Rohingyattu ar refugee ówa no foitto, Rohingyattu duk ówa no foitto. Rohingya koume no zanileyó, Rohingya koumor murubbi no zanileyó, e hotá gán Bangladecór hókumote zainto. Hámaká zane. Yar hotá hoidde añí, 77, 78 hotá hoidde. Foila cúru refugee óilde Rohingya, yar hotá hoidde. Repatriation íbar maze zodi BNP hókumote UN ore mataiyóre zodi Rohingyare repatriation gorá dito, ekkán saicuk óito, UN or muúntu, ekkán sobut óito. Ói zene Rohingya e dec, e dec, e dec diyan. Bormar uggwá nosoli koum diyan, Arkan uggwá nosoli koum diyan. Bangladecór hókumote saito buli, yar register gorí di buli faitto. Lekin no de. Iín añárar koume no zane, añárar murubbi ókkole tokriban añárar iín demakor maze no aiyé. Yián Bangladecór BNP hókumote ekkán tarár tijarot zari raikké de. Buzón né, ekkán tijarotore zari raikké de, yián zodi ekkubare zorottú hótom gorí dódde óile tijarot yián bon ói zaibo. Tijarot yián bon ói zaibo. Ei hísabe ítara deikké wa. Ítara deikké, lekin Rohingya no deké. Rohingya duror tabkar no accíl añár kiyalor maze, zomanar maze. Ettor siyasot Rohingya, ettor siyasot Rohingyar bútore no accíl de. Táite buliyóre, Rohingya yiánor maze Rohingya hát dibe. Lekin Rohingyar hono murubbi yiánor maze no mate. Accíl hátiyar dóijje party. Ítara añí dekí de duror no. Buzón né? Te añáráre híyaloti bára bára aiccé de Bangladec hókumotor hotá hoidde añí. Aijja foijjonto ódde íba. Awami Lig buli hoó, BNP buli hoó, dekí de, ódde Rohingyalla hono faida goijjé de nái, hono no gorí. Añára dekí de bana Bangladecór zaga diyé, hé, duniyai de asé, añárar háiddo der. Bangladecór fulic biyada de asé, Rohingya refugee re hefazot gorí félai diyé. Ek nombor dahái de tará. Bangladecór zin fulic biyada ókkol Rohingya refugee re de asé hefazot gorí félai hoi diyé, ek nombor dahái de diyé. Military hókumotor hótara ítara. Aijja foijjonto só, ze dun Rohingyar fuaindóre de asé, óiya noiya elzam lagai lai ziyól maijjé. Óiya noiya elzam lagai lai de asé, dóri dóri gunári lor. Crossfire gorí mari féler. Iín bekkún ódde hókumote gorédde. Bangladec hókumote gorédde. Buijjó né? Tóile ehón hás gorí Bangladecór hálot. Búmika dekí de, BNP r murubbi yó duniyaittú furai giyói. Hé, Awami Ligor murubbi yó furai giyói, fán tai ere nai fán. Íbar de fáñcir order ói giyói goi. Íba hono ere no óibo, lekin party tai giyói goi. Party yó to Bangladecót tai giyói goi. Buijjó né? Te ar ekká to Jamaat Islam. Jamaat Islame Rohingyalla buli kissú ham gorí diben, tarao zane. Ítara to hono no goríbo Rohingyar ham. Rohingyar ham ítara hótom óite no dibo. Rohingyar hók faite no dibo. Rohingyar masala hál óite no dibo. Buijjó né? Lekin Jamaat Islam uçí aile Rohingyar masala hál ói zaibo de yián tará zane. Tóile Jamaat Islamore añár zana mozin Bangladecór maze power or maze aite no dibo. Power or maze aite no dibo. Onora age zai dekíba. Ódde Jamaat Islam zodi power or maze aibá laile mottor Awami Lig de BNP loi uggwá ói zaibo. Dino uggwá óiyer tar baade ítarare aite no dibo. Awami Lig de BNP loi ehón ebbare kúnakúni no niya. Hodún koum dóngco goilló, hodún decór dón sompotti dóngco goilló, hodún de asé mani Bangladecór nuksan goilló, ek party loi ek party loi maramari di. Lekin Jamaat Islam zottór maze power or maze lagibo, ítara dunu ódde hín bekkún bol zaibo, hín bekkún forai félaibo, dunu uggwá ói zaibo. Tar baade yó Jamaat Islamore aite no dibo. Kiyólla? Zindigi bóror ekkán tijarot zindan asé, yián boni zaibo. Jamaat Islam aile mottor yián hál gorí dibo Rohingyar masala. Rohingya masala hál gorí dile mottor itaralla bóli ekkán alomi tijarot boni zaibo Bangladec olla. Há, buijjó né? Ere beci hotá ókkol asé. Ín hoói no fari, aró nize gaur óibo talla asé. Eddur lamba gorí hoói no fari de. Ar zana mozin, Jamaat Islamore honodino power maite no dibo Bangladecot. Buijjó né? Óde óde, e duno mili zaibo né, Awami League ar BNP. Tar baade yó power uitara, Jamaat Islam átor maze aite no dibo. Buijjó né? Tóile Jamaat Islamor átor maze power no óiyanor mani Rohingyar masala to adura táki zagói. Adura táki zagói. Ín honó uggwá Rohingyar masalare purapuri saf gorí, mani clear gorí Rohingyar hók háite no dibo itara. Hálot de hoódde no. Yétolla hoóidde bazi, ín de asé, añára hámica Allar hañsé dua gorí fai. Añárattú ekkán hátiyar asé de yián. Allar hañsé dua gorí, añára mozlum. Mozlum ókkol zate hás niyotor sáte Allar hañsé hát tuli dua goródde óile, Allaye fotafot kobul goré hoódde. Buijjó né? Te ei hísabe añára, añí hámica hoói de, ehóno hoiyúm, Allar hañsé dua gorí mor báiyain, mouka ibá loi, Rohingya masala zeto maze duniyar international criminal court or maze uiththé, Rohingya hámaká document sobole zeto maze Rohingyar masala ere soli aiyér, Rohingyar masala hámaká ítara hál gorí dibo. Toi Rohingyattu zeddún hók fon asé, héddur duniyar insaf mozin, duniyar kanun mozin, buijjó né, ói aibólla, Allar hókum mozin ói aibólla. Mani Rohingyaye Rohingyar hók faban. Iíne to honó hál gorí no dibo. Duniyar insaf faban, Allar hañsé hát tuli dua gorí añára. Allar hañsé hát tuli dua gorí bazi ókkol. Buzón né? Ere Bangladece hál gorí dibo, uite hál gorí dibo. Iín bekkún Indiyar dalal ókkol. BNP yó Indiyar dalal, hé, Awami League ó Indiyar dalal. Hókumot ehón asé dibo, óto Indiyar dalal. Ere Daktor Yunus ere kessú gorí no faribo. Daktor Yunus ibá iyai tamada. Ibá e sóori de. Bilari cóna mas sóori de, ibá ehón ham nai ere. Bút óile mottor ere dekiba. Daktor Yunus ore no dibo. Buijjó né? Daktor Yunus ore power maze aite no dibo. Giyare Jamaat Islam ore power maze aite no dibo. Óde óde tara tara mili, itarar hátor maze zaibo. Hotá buzó né? Yá to Awami League, ar noóile BNP. Óde itara na óile mili zuli ere tara endilla goribo. Tar baade Jamaat Islam ore aite no dibo bazi ókkol, buijjó né? Tóile Jamaat Islam ore aite no donor mani Rohingyar masala hál no, buijjó né? Etolla hoóidde báiyain, Rohingyar masala zeto maze duniyar court kasarir maze soler, Rohingya hók insaf faban, Rohingya hók faban, Rohingya gulamittú azad faban. Allar hañsé añára hát tuli dua gorí, añárattú hátiyar yián ekkán asé de. Ar añárattú Allah, Allar nobi hoóide torika loi, moidanor maze Allahu Akbar hoóre ziyán gora fore, yián gorí Allah, Allar nobi hoóide torika loi aiyóre, buijjó né? Hókkor uore aiyóre, pura Rohingya koumore Allah de asé, hókkolla buli joddo johad goríbolla Allah toufik ata gorí do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Añárar MP hon U Shwe Maung sábe Arkanore kobza goijjé de Mog bagi ULA de ere úciyari diyóre ekkán hotá hoiyé. Añár buza mozin e hotágan fura Rohingya koumottú fúnon zorurot. Lekin yián message diyé de háre U Shwe Maung sábe Mog bagi ULA de ere diyé de yián message yián, buijjó né? U Shwe Maung sábe hoódde, ehón Mog bagi ULA de e partyye hoóde Aikkafor maze duwá dhoóñr dhoóñr gáñthi maijjé, kobza goijjé, military gáñthi, fúañti military yó 30 zon foijjonto dóijje buli hóbor faa giyé. Yar baade ehón Mog bagi ULA de e partyye buzá zadde hórkot mozin Aikkaforé yó ítara kobza gorí félaibo de héndilla hálotor maze. Mog bagiye Aikkaforé yó kobza gorí félaibo de héndilla hálotor maze. Yar baade aró hoóde ekkú fúañti Aikkafor adde Kepuror maze fúañti maramari gorér. Mog bagiye kobza goríbolla ítara kucíc gorér. Tóile Kepuror maze yó héndilla zodi Mog bagiye kobza gorí félaidde óile, Aikkaforé yó héndilla zodi Mog bagiye kobza gorí félaidde óile, Mog bagi ULA de e partyre ekkán hotá úciyari diyóre hoódde hondilla, tuáñra Aikkaforé kobza gorí baade hás gorí musolman ókkolore, hásatan Rohingya ókkolore, nojuwan ókkolore, héndilla foicá wala ókkolore tuáñra dóri dóri bon gorí félaiba, baade mari félaiba, baade thiañ gunári loiba, zendilla yarai goijjó, héndilla no goijjó, héndilla no goijjó. Hásatan Rohingyare tuáñra héndilla yarai goijjó. Añárattú hín hóbor asé, añára tuáñra zó sairi, tuáñra ki gorór, ki no gorór, duniyar community lói mili añára ikká sairi, tuáñra ki gorór, ki no gorór. Tuáñra yar age goijjó fán, hás gorí Ruáingar fuaindóre tuáñra basi basi, Ruáingar foicá ókkolore basi basi, héndilla tuáñra zasé zulum goijjó de, héndilla zulum gorá no goijjó. Ar héndilla no goijjó. Arekkán hotá, 2012 maze military ókkole Aiggafor maze Ruáinga ókkolore zulum gorí IDP kemfor maze golai diyé de, héndilla zulum tuáñra no goríba. Ar Aikkaore kobza gorí baade, tuáñra hás gorí basi basi Musolmanor fuain, hás soton Ruáingar fuaindóre military loi taallukat accíl, ei military fuainte sáñt diyó, héndilla hoiyóre zulum no goríba. Zendilla 2012 maze military de asé, Mogore estemal goijjé. Mogore to estemal goijjé 2012 maze. Lekin tuáñra Mogore sári di, tuáñra zodi hás tuáñra military fuainte sáñt diyó hoiyóre, tuáñra zodi hás Ruáingar fuaindóre zulum goródde óile, añára tuáñrare uciyari dir, añára duniyai loi mili uddúa tuáñra ki gorór, ki no gorór, ín añára sairi. Tuáñrare aros gorá zar, héndilla hás gorí Ruáingare zulum no goríba. Zonne, ar de asé añára bekkún mili zuliyóre dec yíanor maze táibolla buli saiddi. Buijjó né báiyain? Te añárar Ucciya Mog sáb de asé yían Mog bagi ULA adde e partyre uciyari di diba. Tuáñra zodi hoiyé de héndilla zulum goródde óile, tuáñrattú yó genocide or case há foribó. Agirittú hoódde tuáñrattú yó híinor zimmadari lowa foribó. Endilla en hoódde ze, zendilla military ókkole endilla zulum goijjé Ruáingare, ehón Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing ola buli genocide or case óiye de endilla, tuáñrattú yó genocide or case há foribó. Tuáñra ki gorór, ki no gorór, Arkanor zominor Ruáinga ókkolore ín añára duniyai loi uddúa mili tuáñrar uzu nozor di roiyí. Tuáñra uciyar, tuáñra uciyar, tuáñra endilla no goríba buli añára añár torfóttu aros gorá zar. En gorí uciyari di dibo añárar Ucciya Mog sábe. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Hóbor gán buzái dibar agottú kissú hotá hoi báindore. Borma mulukore ei zalem military ókkole Ne Win óitte loiyóre Min Aung Hlaing foijjonto zedún military hókumot guzori giyé goi. Ekkán rois dec, duniyar maze de asé, ekkán tuangor dec accíl de endilla ekkán Borma dec yían. Zedún koum asé, zedún dormo manúic asé, zar zar dormo tete maniyóre cántir sáñte accíl de ekkán decore ei zalem Ne Win óre de asé kobza gorí, ana din gorí baade lóti, aijja Min Aung Hlaing foijjonto. Ere bútore decore gorib banaiyé de banaiyé. Decore de bikari banai felaiyé. Decor pablik ókkolor hálot hondilla goribir hálot me foiccé hoilé, onora yián clip gorí sailé buzi faribá. Hotá buzá no foribó. Hálot ere dekíle onora buzi faribá. Ere foila cúrur maze Borma zubanor maze hoódde íba ki hoódde fare né? Hoódde añára decor pablikor hálot hoddúr foijjonto foóñiccé só. Dekíba ere onora CC kamerar maze uiththé de. Uggúa maiyafua sáti ekkán matát diyóre, áñçi zadde rastattú ere, rastar hañsar maze hoor fúa diyó. Ere cóoror maze Rengun giyé de tará dekíba ere endilla bout fúa de de asé. Góror bútore honó zaga no táke hísabe, baáre rosi diyóre endilla fúa de de asé, emarar hañsa loi, rastar hañsa loi, rosi ibor hañsa loi, endilla debo. Te maiyafua íba sáti dóri ere áñçi zadde ere de asé. E hoor fúa diyé de beçi aindó tañí ruaga era fúa diyé de, ente hañsa bái, foóile áñçi zargói diya dekké. Áñçi ere abbar uldha aiyóre, beçi aindór tañí hoor óite ente hoókkan hoor sur gorí ere íba hoilla gorí loi zargói. Sur gorí, sur gorí loi zargói de, fúa diyé de hoor loi zargói de. Te híin loi zargói de kiyólla, ín íbattú háite nai de, íba durot, mane íbar hálot hé durot foóñiccé diya. Sur goríyore nizor family, nizor fuain sai fala foré de durot giyói de hoódde. Ar uggúa CC kamera bái dekíba, girósto dekíyo. Tara hotá hoódde fúni ba, emarar bútore góli, manúic uggúaye zuta gín átot loi, hoilla gorí loi zargói. Uitará dekíyo to mana no goróba. Lekin itara hoór, hoóde hoilla gorí loi zargói. Ei zuta sur goródde, gór góli. Toi pablikor hálot eddur foijjonto foóñiccé goi, mani, endilla goribi hálotot foóñiccé de dec. Pablikor hálot endilla goribi ói giyé de, mani fura alamor maze, fura duniyar maze endilla gorib ar no táibo. Héddur foijjonto foóñiccé goi. Aró hoódde ki? Hoódde decor maze hoódde, te yá updi sumoiye hoóire hoódde, ende hoódde eri. Military hókumote. Te yá updi sumoiye hoódde, en hoóire hoódde, ain kanunor hotá hoó, lekin ere ain kanun hínor hoódde hakikot maze kissú nai. Sure sur gorer, dahati dahati gorer, hé? zar ham zin, zattú ziyán gorá yián goré. Eçé honó ain kanun kiccú nái. Te yá uore di Sumaiya hoó de, ín hoóde hoçé ói no fare, ín kiccú nái eçé. Ente hoó de, yián hoó de. Te hoitám saidde, Borma mulukor hálot, ín pablikor hálot asé, hoddúrot foijjonto foóñiccé goi bái, aijjó ehón nizor femilire sur gorí hába foredde, dhahati gorí hába foredde, hoddúrot foóñiccé. Eçé honó hás kabar nái de, kiccú nái de. Honó hás kabar nái de, kiccú nái de. Zikká zaikká maramari, zikká zikká lorai. Ailla saiccá maincé ail sas gorí no fare. Zailla maincé zal bái hái no fare. Zikká zaikká mori zargói manúic de asé, hé, háitte loitte endilla tongis ói giyé de, yahá tok ke sur gorí ore, dhahati gorí en gorí nizor femili sala fore, fes sala fore. Buijjó niya? Añí yián to hoiyúm de, Rohingyar nosib bout bála. Rohingya refugee, ira refugee camp or maze asé, kissúr homi nái. Hé, bekkún bout aiyóre, hé, Allaye de asé tará rizik yót foóñsar. Yián añára Rohingya refugee level ekkán dhoóñr niyamot. Wokto ibá loi añí hoitám sai añí. Allar dhoóñr niyamot añí hoi añí. Allar cúkuriya adai gorón sai añára. Buijjó niya? Añára Rohingya refugee ólore duniyait de asé háiddo eçé loi zai dergói. Lekin decór bútore, groundor bútore, eçé Rohingya buli no, oinno koum asé de ín uddá asé, endilla mojbur ói giyé de na, baát tarár honó NGO tarár modot goré. Na, tarár hókumote modot gorí fare. Buijjó né? Eddur foijjonto foóñiccé goi tará. Háite, loite, finte, solte, fitte, fuaindor elóm, endilla de asé, sehétor obosta ín beci óile beci hóraf decór bútore, buijjó né? Endilla muúmikká zodi bosór aní táile manúic eçé sangsa mori zaibo. Hái no fari, loi no fari, buijjó né? Biyaram daiba gorí no faille, hái no faille, loi no faille, manúic basibo no fai. Ham horos gorí no faille, héndilla hálot foóñiccé goi. En hoódde hotá, buijjó né? Allah khair goró, incállah. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.